Ang 33rd Hawaii Trade Mission to the Philippines, the Filipino Chamber of Commerce of Hawaii, ti pangipaida iti tulong para kadagiti 2025 typhoon victims iti Banaue, Ifugao. Sanla nga pa naglukat ti Ridao para iti kolaborasyon, investment kan oportunidad, ti tarigagay ti panagbisita ti grupo iti syudad. Ngem, nagserpibay daytoy danatap no maidanon da personal, ti tulong da para iti Banaue, ngaymunan nga impayanda iti 34 boxes iti relief items. Indalwan ti presidente ti grupo ani LV Sutherland, ani anakmet iti Banaue, ti pangipaay iti 2,000 dolyar a cash, nga inawat met ni Banaue Ifugao Mayor Donald nun. Kas panagyaman iti naimpaswan at tulong nga inawat da impayan met ti mayor iti Certificate of Appreciation ti grupo ni Sutherland. We established a TRO, Typhoon Relief Operation, within the Filipino Chamber of Commerce organization, and we sent them 34 boxes of relief items. And also, besides that, we have a surprise for you. We decided to give you the municipality of Banaue $2,000 worth of cash. On behalf of the municipality of Banaue, we would like to express our deepest gratitude to the Filipino Chambers of Hawaii for the donations and the surprise. Pudno unay ngawan kapar sirag sa kamarik na iti panangipaay iti serbisyo komunidad.